Koj tham ob los xwb os. Es kuv xav kom koj mus cov khiv lwm los, kuv xav koj mus cov khiv ntawd coj ntawd na. Koj coj ntawd puas tau a? Koj tsis tau kuv li os. Yog koj tias kuv tsuav es koj tsis hab phooj thaj tsis ntawd kuv tsis tau. Kuv hais zoo koj, kuv tsuav tsuav los ua ib tug ib yam koj xav. Ua tsi mas yuav tsum tau kev tso cai. Kuv tsuav no xav tias ua ib tug no. Txawm tias yus yog tus neeg nrov tus neeg tsis nrov los yuav tso dab tsi tau kev tso cai. Ntawd koj coj muaj lwm xeem no, coj muaj lwm xeem no ces kuv hais rau koj tias kuv tsuav siab koj los ua tsis muaj li koj xav ntawd. Tu siab heev, quaj quaj chim heev. Tu siab tsis na. Nws muaj nws tseem tshuav peb coob coob, peb twb hlub koj, peb sawv daws twb txhawb koj. Quaj tiag. Koj saib nws qhov tias cas, xav tias nws lawv saib tsis tau nws, tham nws ua content. Ua TikTok kom nrov. Lawv nej cov me nyuam hluas nraug, hais koj tias yog cov hluas nraug lawv hlub koj, lawv nyiam koj ces lawv yeej tsis muab koj coj mus tso koj dej li os. Ua xav ntawd ua thwj li, ua xav ntawd ua thwj li, ua xav ntawd ua thwj muab nws npov tas mas.